Memangnya aku boneka. Setiap ketemu kau cubit-cubitku. Memangnya aku imut iut. Apalagi kalau cemberut. Terkadang kesal diuel-uel. Terkadang sebel dibilang gemesin. Ku bukan boneka yang tanya rasa. Aku jadi pusing dibilang ngegemesin. Aku suka kikuk kalau lagi dipeluk. Cubit-cubit emangnya gak sakit. Duh. Memangnya aku boneka. Setiap ketemu kau cubit-cubit.